Il salto del nano Continuo io, due per uno se ne fa Vai bimbo, ti voglio bene, lo sai Vai bimbo, perché ha già vinto, lo giuro E non posso farlo di niente Aspetta Che c'è? Ma lì non c'è altri orchi sopra per caso No, no, le ammazzai tutti Eccolo lì Eccolo E il nano Il fachiro E l'amore che c'era il nano La chiamavano bocca di mare Vedo il nano Con i miei occhi È brutto come la fame Non so quale è peggio delle due davvero Oh cazzo Oh cazzo dio dio Non la posso avvenenare Qui è troppo magra per essere la fioracina Non la posso avvenenare Ma perché cambi il scudo e prendi lo scudo merdoso E non lo so per conto Cosa posso fare? C'ho la mossa No, è la mossa della morte Del suicidio E' questa la mossa Lorenzo Questo è autolesionismo Automortis Autonavigator Memento mori Si, si è riordato Vedo che hai studiato Mi sa che è un neon Ma non è strano Ma non è strano La strana sta lì Meneo male l'ho salvato Ultimo istinto battaliero Boo Oh Harry Harry Potter Hai lasciato che i tuoi amici si sacrificassero per te Eccolo Voldemort Magari Perché? E' quello che è Ron il nano No E' Dobbile il nano domestico L'elfo Quello brutto Quello che parla Padrone E Padrone libero Dobbie Che parla come Gollum E' Gollum Ma lo sono scambiato Ah se lo sono scambiato come le figurine Che c***o Mi dai Ho già fommi I morti lo custodiscono Mi dà fai yuka Ti dobbufon Ma non è stato tizio La combat sword Lo sopporto Eccolo E' questa Ce la fa Quasi ce la fa Ce la fa Ti dai fa Ta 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 E ta Ta E ta E ta E zi S-S-Tata Qui c'è un'arma fortissima Quella spezzata Il martello del comunismo Il martello della destra Questi li ammazzo Rafferli Li ammazzo Rafferli Aldomoro Olè La stanza Invece Ho sempre visto il ciò che para Il gos Metallion Vai Il metallione di C Ah C C In dove era il metallione Tu ce l'hai in culo ora il metallione No l'altro Non è Micro Center Il Venom Venomont La prendo La life force Ebbene sa com'è No Sì Mettitela in culo e basta Ti serve dopo Questo mi fa Serve molto con tutti i morti E' sto martello Una sega Aveva un casino E' un casino E' il martello di Thor M'ha salvato No Vedi Un'arte inutile In cui Puglielo invece Possano apparire Il barbaro Sì Tu mi ha preso Un dice Sì Oh BJ Che dice L'ha preso il nano Con l'argo No Un tappeto Debole Sì Sei un teenager Guarda Ma ora c'è quello Sto momento Sto andando Quello sbagliato Mi sento le vostri Fanno Ah è il ritardo Si è ritardato Evviva la morte Fucking ritardo Ed orchi Insomma Insomma 2 più 2 Eccolo E' la morte E' la morte busso Alle porte del nano E' l'amore Oh no Oh no Perché è bravo Perché è l'amore Perché è la forza dell'amore Che ci aiuta E' la forza dell'amore Che ci aiuta A tromba Ma E' iacula Aieie Aieie E' di cognome Aieie Brazio Americani Americani griffati Non ho griffato Americani blubbo E' qui Io salverei qui No Non volevo un telaio Io salverei qui Ma io no Bene potente a questo Io uscirei Io uscirei asco di sotto Non tu caschi sotto C'è il piazzale C'è l'aia L'aia Se non uscerò La San Campania Io uscirò i polli No Non uscerò Basta il lasso il pene Dovevo trombare Io c'è Poverino La mia fine Ucciso dai miei vecchi amici Gli schelchi Adesso non dava Come si sa Nano o Cavaliere iPod Nano Apple Ma che un'altra volta Si perché Si è fatto colpire con un colpo Con un colpo Che vuol dire colpire un colpo? Ma c'è il colpo Ma che ne so C'è la dislessia a quest'ora Anche te Cioè Tutti E beh Abba Bastiose Sti tratteggi Sti trattoni Accidenta Lampagna Dai buongiorno Ciao Mike L'hanno ritrovato Si? Ma In vera è fira? Si Non ne hai ucciso uno E' uguale L'urido bastardo Mettimi la gemma A cosa ti metto la gemma? Devo andare al pavimento No Ah Ah si ti metto il salvataggio Salli? Si Enzo? So vomito So vomito American Che so pazzo Yo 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 Io Io ne pari Issi best day Io ne pari Issi best day Si Piadina Issi best day Ciao a tutti Full life potion Che mi bebro Come sono meglio Certo qui stai Si tu c'hai il Oh buono Buono Buonissimo Altra è buona Ottima annata Questa Ma è ma il sassicaia del 92 Lo comprai a Bulgari Nel Vermentino Nel Vermentino Insomma non me ne frega un cazzo Ho un martello più grosso di me L'ho trovato in cantina L'altro giorno Mentre uccidevo le tarme No non lì Dall'altra parte Dove? Lì Oh Meno male Ma che cazzo Ti ho cornuto E' la madonna Tessalonica Ma che cazzo Tessalonica Ma cos'è sto telefono Porco Dio E' la madonna